ngero ne chingero chagusi twene kingana kinga ibare tobareta iga mongwaro kirega iga studio litkolia ro moncho motegereri si mwingine ndio huyu hapa tata narabe kigento kiyeke mugabo tumanye gukwana magana abira atatoga iga because nabwatega si enyi sana na ndega singiye sana tukwana magana ayo mutuga iga akirende sikia Ochabuni gare nambe yemo Moise ke mweli tete buya Ochabuni gare nambe yemo O mwana Felixi Ichana Amone antia ebuna rairi mora Agnes Nyaboke Lucy Onareli Benadi aunga Natalire magombo koliye o Moise kombuya ina monyo lire mo mwenga Natalire magombo koliye o Moise kombuya ina monyo lire mo mwenga Susi Susana no miyole Ketavya ya onegia Ekenyo bwate negia Orogendo rwa onoruya Abande go bagwanchete Amazika nino yabwate Enkoro bwate nekia Iyo yagerire nagotera Enkoro bwate nekia Iyo yagerire nagotera Jones kiage Giripati mungare Isaac Ogesia na Daniel Waro abuna bana bamu abasusirira mawaitie omwana no morabu na endire gusiji kongo chonzi asengotara igakia baiseke na bange na endire gusiji kongo chonzi asengotara igakia baiseke na bange abande go bantagete Abande go banganjete Yesusi na yanganjete Titage jogendare nainje Tagete tomenya monaya Abaiboli bato manye Tagete tomenya monaya Abaiboli bato manye I love you My whitey, Baba, I need you. Omwana bomwenga and I want you. Baba ningwanjete, agi I want you. Baba ningwanjete. Baito. Tirango torara tenga mamito kotore villamono. Mano minjo koratenga, niga kikora buya. Mano baba koratenga baba, niga kikora buya. Susi koratenga baba, jembi yogo cha, ndo jembi yogo cha baba, imbi yogo cha, ndo jembi yogo cha, aeli bi yogo cha, nisi bi yogo cha, uka si bi yogo cha, uko bi yogo cha,
Muhanga Aunga na mama mwabo Esther Kwamboka basome ndio mwana ina masikani bamindaga kina buya Orunse agakore skuru ya buya akanekize chesiko susa ndio mwenga abito mwana iga akina iboire nanyaka korukuri ruma wa itikonderi ruma yani aito iga kikuru biya mwana minda kuyagoja iga kikuru biya mwana baba koratenga rodi biyagoja yabochera biyagoja sofure biyagoja mogira biyagoja yegetana biyagoja masai biyagoja wiri kuredi biyagoja amasha bekibi yagoja kuredi biyagoja nikode mas biyagoja wewe yakuze eba nisiongera Nero yu oikire asi studio. Karibu sana by the way. Geganinka. Hapa ni nyumbani. Thank you. Hata nero ngote binga karibu. Kwanza ko kongo tankro. Because kega so abuno anyway, karibu sana. Litanga niko rakwa ni mtegereri. Amotegereri ando zipia sole kwa ningamu yole. No ikaranse te. No ategerere te. No nyuete. No iwete liyo yeli. Kwa libura ande. Bakondo kanga Mr. Orureare. Dennis Mukwa. Mr. Orureare man like more motike. Wane royo. Eki nekeke yoka mbwada kuchete. Bake konda. Hadi na yoka kuchete. Bake kanisi. Anyway, karibu sana Mr. Orureare. And by the way, tengo na rako boli Orureare ni bravo comedian. Ebinto brengo korasomo ase asomo mu yabwao. Ebinto. Chigasire ngo okora. Chinyinge. Number 1 ogotera, number 2 comedy, number 2 ngotengande. Number 3 ngokorande comedy. Number 4 ngorara liande. Number 5 njero musikari bwe county. Musikari bwe county. So ibintu nebinga ngokora abana bamindu. Na ndonyo gutagete okay musiki no na jakirite. Yes. Sure. Right. Biya kabisa. By the way, miakiringa kwa bera so muziki. Miaka na bera so muziki bone na be kaligereti 15 years. Yes. Bagotebanga na ki according na inchina research iliya na korere wetra sense melie mitandao gocha ngengere yega ya Suzana nerengero yako yatachibesa chinyinge sana. Of course. But as such a show. Because nero at least ya manyikaneti mono kuchisiko. Yes. Inerengero ya hited. Ya tongeta asigete. Ekamochiko bochora. Tera bochora. Chindenjira. Okay. Chibe sabona irenga igo kwaro setigwetra se ngere. Akitinyara kwa approximate. No, of course naboko manyangana ki by the way engere yeganero yangere this something labda so mwako yegano mwako engero ego ya manyikaneti mono. Yes. Patia sechibeza chirocho. Ekanga chisho nkenke higa. Yes. Wanto kunyara ko teba ma tumuntu ako yunga. Na yotara kori. Ojo chisho. Kose na yotara kori. Ndageto na ko ire chibeza. Kendo nterere akotera ko muna susi. A beat bineri asusi. But injoma nyete dingo nyara ko copyright beat. Nada na kutengenezea beat. Kali kuliko yo asusi. Right. Uya kabisa. Anyway, to kunyara ko manyanga nechi bya sairenga. Timatinge kwe bachara kirende ni yote ni sawa. Anyway, Orureare ni Mr. Orureare mwenyene. Actually enga ki watch tega iga last lingi nyore tenga na ki watch tega iga pamoja ni bandi ngima tukakore live show enkongu sana semelie mitandao hapa na pale lero gwachira yabweka reason mugusina makongo ngiyo gero kwana ya Masai
njoma tenganje to kwane ken Yes. umugusi no mokong sana sana ase kwende ya benga Aha. ku work ne band Yes. ime ya gusi ni ngumu nilidhani ni injo kemanyimugo dodo lakini nganyora ngatingor tikirikie Tomaeti. imanyi tikende umugusi na no ne live band ya gusi no mokong Ga yo bokongo bokorwera. asengenjo you have brought somebody Yes. no bwati idea mokore nere ako arete yaye Yes. but ereta bwati kwende nyingi kwa moire materials Yes. kwa moire the way yogoika the way yogocha na yo bwate kirenga kyogoika segete Yes. kwa baona irie kirenga kiao lakini kwa mayo kanyoranga oyokone irie kirenga is not ready or she is not ready kokora kulingana ne birenga byago bire erege ntatagete ne kibesa. Okay. So it means like ngana kibandi iteyo. Nero. A band ya menyingwa boys nero but not with the same people. Oh. Minyinkwa waka boys band. Yes. Iko. Nebwate byombo biri byaye. Nebwate byombo byaye. Lakini members bali wande mbayo. Bali batitega iga. Mbayo. Naye kwarengo omutenene liwe band yeli. Yes. Does it mean ngana ki management nero yago sinjete? No. Nki. Abantu banzinyete. Ngaki abantu baho. Omaete. Here is a person kwa moire a platform. Yes. Kwa morigerie gasi kwa mwaka nde kibesa but kibesa kikwa mwaka na tari taisa negatina chirocho. Nkiyogokora eraba naye. What can you do? Of course na boko mo keep kiagira chibesa nchiro hatagete labda to ko mwaka na chiri hatagete. Pono ngakyo ko mwaka na chiri hatagete atararosi. Ngwe karanstense na barabu kabata bingana kia tokorosi ekero yaso kire na twabeke mesa twabara. Paka ngote byo muntu nganyina chiri nakambire besa. Nakolire. Yes. Kitu akolire gasi na ato mu muntu kende buichi besa. Korwa so mkubwa. Okenda. O mkubwa matebi chibesa to igwana nete nechi echina baire nechi echiatigire nechi. Oreta. Yes. Bado hapo na ndenga taringa inche no monene ngai wankoira chinyinge. Tunagagwana katikati. Na inyora ga igasa mazoezi evyombo ne Orureare ase bakokora mazoezi no Orureare akukorigie gasi no Orureare air transport no Orureare erege ntu gyoka koreta ase board is skill gwakwanire na ye chibesa iko chibesa na chichi abunete. Yes, yani njoma de Masai. I have a passion but I don't I have a passion yo muziki. Yes. Kwarele but when it reaches us amangane chibesa Yes. na bango ko akero mbwate but tokore gento kere reasonable. Yes. Kuchimotu ali asaba as a audience lakini now you are here to tokoro si band ne resource tole I never so target. Don't you think that inga dia sinaro monta ko umia gatia Ko umia mbaka ko so ngo so kwarenge mbaka mubuko kwa rusi chiao bakana ali kurara njara na no morugine familia ne in order to what near band. Yes. But nganyoranga iyo heshima bado haiko. Muntu chire onyorire problem bwoye wakire simi Orureare kakini mbwate problem ngaiga anye kubwata singi 500 abuntumire kwa mutumira anye kubwate lakini kagoja se band na romo tangani kugosumbua. Okay. Maybe asinaro mwarangire tugwe shoiga maybe mukarangirirwa mo bado maybe mubwate okuoma na se band mugakore show bati okuoma na kora se band na ke show yarenge. Okay, mate inche muna manyete aso muziki na akolire keke but yes. What I understand show ne bwate heshima yaye. Yes. Stage ne bwate heshima yaye na mwana muziki na bwate ki heshima yaye. Waikiri omonto show naye kwarosirie gasi. Yes. But yekero mwaikire show omonto yo tatageti omatebinga bugiyegita ekyo ose inchuo bugiyegita atagete chinza chidi atagete kocha bugiyegita na ra korte kereke na kiatagete korele so
omonto kwarolekana ng'a ebandi eye netebangeti bono kwarore such kind of bono kwamanya kubwata kwanyora ng'a omonto okechiwu Yes. kokotebia omonto buya ng'aki aki mwana ominto kabutari buya gatokoreiga kwanyora omonto okorogosanire Yes. ong'eire gokuoma ni basaigo labda oyondo bwatire eshati namachete gwakwegita Okay. Abune stage. abune stage as twachire omuziki Client akamanya. client aroje Aroche kiregendo. yes pakana no omonto otorangeria gochesho agateba no I understand Yes. omonto yoje nakorangera next A problem bakebo. a problem bakebor Ngai aikirete mpaka ayo manyane bono gateba na kya kuisha. Bono tikekero bonto genda kero monto kare bintu bya. na chiete show imbangete show Yes. karangeria abantu bagacha mazoezi inchike ntonga minute mwana minto neri zoezi Yes. without resources you cannot produce something kere important kuchesa abantu Okay. korele ekero neo bandi mbwate you have Yes. we goikatoiche resources tomaya kora kire kiege Yes. tomaya kogende show tuachire Yes. na achire amondo no ara se bandi amenyingo gwaka boys Ero. mono wota egento giachite kongechi nachire na print chi uniform Yes. Mr. Orureare Yes. toro jo monto na omonto bantu egento omonto bamaite no Mr. Orureare benyingwa boys band mbono gonya gokore kire kiege mbone gonya gosoasa mato ya bantu Yes. bono tuikire show omanya konyora omonto gwagukuburi ng'aki Orureare ninga wase band kwarari bono wikira gabu turije konye twasisanire kurumagega Yes. erineri ya kabere erineri ya gatatu bono nani bado tore ase show bono kero twaika abwese show nabwo ri omonto ng'aki esani ekanya kubuga tukabeke bintu kwende byombo bikasetu omuziki okanya kubuga ndi omuziki okubuga omonto agakotera kurumagega ase omuziki ori na microphone kesetiri erine band yomate tochiete Yes. lakini omonto beki CD akwende ye kotera kwa bekiro DJ yabekire kotera omonto chira se microphone agotera anda agotera mono kwetani agotera huko kwari Yes. Orureare ngagenda ngora igo ngamubori ng'aki Yes. ngamatebi mwana minto that's unprofessional tigato tige kwerende iyo nchutokaende twebange tuiche kubugia muziki live na abantu bakora kire kieke Wanchete. omonto akarua bwa kandama serious akantebi ni njeta no monto monene uno bojingo kontebi onye tonta geti taba kontebi kora kire kieke Ngende. kwarili Yes. lakini asenge njo this is a show ngamwebelinga makore kwende ngora igo baka akanja Okay. baka manya konchanda the whole night Yes. the whole show kono ngateba nga wikiraga iga kaki tingo nyara na temire because I used for 4 months Yes. cross this band from my pocket Okay. kwarili onda tato etikende injibye ko manyane ngosugumana na tebye mosani yake mono mindoni mbwate kwende gentoka iga mungwa naro miasano kurara nsukuma asini ni asako nyara didia bwato ku Benson ngori nyakoiro tunya tema biga sinya Okay. pona ngatebanga ni bora nitafute tena watu wengine pona bago chako muziki because yabagana aba manyeto muziki na alete idea yega ngati atokenda so bwam because njini mbwate kerenga sembwene ntakete kuika Yes. kimuziki pona ngatebanga kuikira gaika tigari walinda no nicho byako manyira ngende ngeregita ndangeli no ndo manyete nera koli kwerende didio manyeto mate kubuye gita nabako nyoro umuntu ayo maiche didio umuntu akwera nabako mate mwana minto bege gite 15 koli kwerende so in short bona iga ase bari tuachite na barabuga iga odeta yo tore nera bona ni timu ngabo ngendrete cross A team wetamanye tikende gions. from scratch to kwegera bona muziki to kwegera A team wege gocha kuigora naro chimba ba. I don't know mwanya bandu I can do my Na ndo best bado bune band na ndo baseli. I can do my best omuntu bweka manya omuntu bweka kora kire kieke ari bweka manya arorenga na takete ko swase band ko sonye takete
because muziki no kurangeli oroche genteke Orureare ka tuliko cha gukore likoba a single artist. Okay. Okabambwate passion. Okabambwate passion. Yes. I can. Kose narangeli omonto. Yes. Ocha twa bugio muziki. Na mwaka no genda. Okay. Anyway, happy birthday. Happy birthday nogotera gwanchire na koroko sana. Na koroko ni maetenga na king konyago kwako ro ebitoke kegera na kimogusita iyo ochitine idea eri so unique uneye gagwachitinero. By the way, ogachanige ntokere unique, ogatebaga na kiti yango ntera gotera we birthday. Na ki bado gukoirete gotera kwiga. Na kinako teberinga, I don't know apa kusiba ito. Timanye tinga kimu gusio minto akoira artist bagusi. Support deyo. Monto kokurangerie show ako tebiga omwana minto chiri bubere njira iga. Ninju akesho. Korele. So yani support ya gusio muziki. Yes. I don't know why inkyo mugusi ata supporteri abana muziki. Sana sana abaraya babaito. Na bande. Okay. This one here, actually, taking keroro, na ande this one ndiro bado tokonya kwebolinga na ki, inkieko garanga keba na muziki baito bagusi batariko gendera. Ekeroro chinga na kino wane kerugwa ke sabo yaba na muziki bari barangeli guno nyane chinse chesiko kuchugwa kati shoro mbago etani batano. Actually kwanze bari banne. Ekero kutukwe boli kurugega Orureare no arege ga gotero muskumia inkiye ko gerero manyana atanya kurangeli guno nyana America chigwa ke shoro. What is the problem? Okay. Muskumia mutali gotera inkigitayo inkigire. I don't know. Oma yete yango tebi. Injebona Mr. Orureare, I Yes. believe myself and I trust myself. Kwarele. Neringa ni support. A support to ensinin. Kwarele. Yes. Nyore materials na koba supported. I can do best. Yes. I can do better than unangendre to ko bona iga. But omonto ko support go se because igaki masai no na ibyo ko manyana no maida sina rule ngare. Mr. Orureare. Kama onye no mokia na abekire. Yes. Because this is okotero kuna kukwangire kire kieke igasi. Yes. Kwarele aso muziki na benefit kurwa aso muziki. Kwarele. Yes. But yaikire asebono mugusio ito. Asebono mugusio ito atatageti. Timaitu sino ko tataka. Because timanye tiko sama terango tera na mabina bana inji bara antebi. Kwarele. I've tried my best where I can as a musician. Kwa abantu obosemia kwa abantu entertainment full entertainment. I don't know nga ibatagete nkune egere passport Mr. Orureare ko se passport menyingo kwa boys band 0706181822 na 0796988630 nga imutagete Orureare akune elinde mo support yo musiki ogusi kuratu wakirange simige go mwancho matele because amashabiki naraya gaiga bada go chasa mpaka nchingero chenoga. Yes. Inki tutagete by the way kura akisi mige go teba nga na ki again tutagete by the way nkiringa na ki Mr. Orureare ko ro mwana muziki kurugusi kora iga ntobo ya support yerega. Come. Oh yes. Beyond. Thank you na kwa nikino nano. Yes, so much okoro nyasinga. Yes. I'm a single artist. Yes. Also secular songs kabisa. Right. Okay. ¿Cómo? Alaikum salam.
Yes, mwalimu Ensagara. Yes. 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 Ihono gusaba kwana kuringa ale ngotema atuwe ngendu ko rukunga constitution yae bayigwana ritanga batara ende stage kibako ende stage ko muntara wanga ebete ane ngo rusi yo yogotenga bibugita kidram biwa ko rugali bayigwana ine na ende agreement yero iyo tinga muntu na wanga anene sandaka waishi kuvurugana kwa bere base ko suka kando kya muntu n'umuntu bunateba. Yes. Ababano abacha kire Fred abarumu ete na yende to keutira ariko maete ge bota ge kubambuka abakona na bire bi abambukire Kisii yake hata alenge kwanja babeka agreement. Okay. Agreement ni abara bwe karba korega ba kore so yabo bagende ina na watu mwalimu Ensagara kungo mwana ndi muskuli murandi Orureare so mana Orureare ke ningi norete kana nenge kona digito wasomya ingite tabura unda account inko na wala kubuyo ngengwaiga Orureare atamba so bwenge yaja kamu. Thank you. All right. ¿Cómo? Como no yo Orureare. Yes sir. Laidire. Where vyo monene? Oyo Ken walipora waliaura. Yes, Ken walibora. Na ande kirigori sia. Ninga jetawa na muziki. Na maoni yao bakorwa. Yes. Ile vok dingo dige linda zipandi kia jagete kare. Kuna nereza itaje kurukuria Kimai 91 jazz. Pero. Ile vok dingo some sukuru na bale bote bakugata ine bale gente kemo. Pakabono iga no bale komona ande bale brada sia abangwa nabo. Ile vok dina bako sugumera amo kerege pero bako se pamoja. Supporting kama amore. Esa podidera kwa ukabisa ile noko jikobori Orureare. Yes. Ile fakti abana muziki na gwete kero kende baje bawe studio. Ile fakti na obaje bagakuana no Orureare no are. Bona abana muziki ababonsi pia. Yes. Yani bale kuganiyo kama bonsi. Na ndege ndonda tere. Yes. Bantu mbana kuweka na bonsi Orureare tigabe ke bintu byo transparent. Atotebie ge kene. Yes. Egento babu netatiga batebanga na mangane kibesa. Bale kona komosa bayo kono ngalafunga kwata bato rukibesa ye bale kona komosa bere. Okay. Igore ndege ndonda tere na ki. Orureare bona gento ngeta ko kikofomu bepandi kereke bako sikumanya igo. Ondo taya bara akole nere tigabe era kweka. Akole bindo bia era kweka. Okay, biamono sana. Asante sana. Asante sana Ken Waribora. Transparency. Okuana ira magana transparency. Already ngwate bagana kya manyana na kichibese kuwa kabikire no nemesa. Watu mbana wanyano mo oyo mabwe bande agenda oye. Yes. Umate masai. Again, don't get a row or barabum back. This is my story. Yes. This is my story. This is the side of my story. Your story. Of my story. The truth is, in what I know, omogusi na mangano muziki. Yes. Laki, okay, I don't know no kopa turuwe tekiro monto mbali. Mongwana yokwana yoro ya Kimai. Yes. They are brothers from the same village. Yes. Papuate mind agarta grege. Here I am. And here I am. Narangeiri tota ina bwata mondo kurukumariba.
mwali banabwate band yes narangeiri umuntu kwa embonjore koru itumbe arangeiri umuntu ku Anthony yes Anthony na bundise to nini omuziki ndatebe because it was first time yes achetekotera so abantu aba tulikuwa watu na ngarangeri umuntu ku mulendire yes mulendire Judia na bwate band yes kwarili I don't know na senge njabanda babugate band cyabo utanyare ko kwirende. Now I want to test nangaki the fresh mind yes pali babugate omoyo bu muziki umate na ende tiango ti umwana mindo onye kubwate passion yes yo muziki to kunya kuchanda okay kwarili inchembwe ko manyano mondra bara ndangeli koruga iga ko sengo chi Nairobi yes ante biru alengo kwa kandande fair yo kana na koirana yes injo onko regento get because imbote passion kwarele na agenda na ikaga na rosia omosani ondangeli show next year on 30,000 yes kwarele lakini gotinda tabangadi show ndaiza kuja for free yes that's a passion kwarele so asemanga na transparency asomondo transparency gusi no Orureare nkwa babekirete lichiko e constitution yo yakwana na re lichiko ngabogo chase band ye yiga yamenye kwa waka boys band egento kerororo gukora ABCD to ikaranse tense yes to kaiwana korele mundo de yoga inche e band ne yane yes evyombo ne vyane room ninje ngwakana na aru fair na aru lunch yes lakini ninche na arigirie gasi lakini to konyore besa tuakana na bakana equal don't you thinking that you have transparency to you koko chikotebyo muntu nga tigato gachepa sange yo gakio kwende speaker ke koyi toroseri okay tatagiti okay anyway kwigora tulega ngani ga bado tukoirana go chense melia gatatu na nese moyo moyo because nte tutura tukukwanira igoro ya Isabella. Yes, Isabella is a new song and a hit song according to me. Thank you. But yense moya obuna yo nyiligete na bado kayetera. Okay, wikatira manyanga na kindi kwa yiligete na kikuwa nye producer ti gocha. Akiro moncho tegerete enka yo magusiki Kisii FM 94.1 morobiri no yokomo gaigo moncho motegereri tete buna yo muri marogoba yabona igandara ko manyamangana ma yakurwase company ya Ngombe Feeds Limited. A company ye gabona iga ya kwinyo iribuna yo umuremi ulio ogotuga chombe buna iga omonyoro umanyikante buna ngombe mixed ndama oyiga no monyo okoegwa emori nande inyoragana ki omonyo yuga okoena kingana ki emori ya kinira sobwango na boigo yatwara hapete to you a happy birthday to you a happy birthday to you enjoy menya matuka mange omenye bude mangane sameta enjoy your life, enjoy your day, enjoy your cake, a happy birthday. Enjoy your life, enjoy your days, enjoy your cake, a happy birthday, a happy birthday to you, a happy birthday to you, a happy birthday to you, a happy birthday to you. Hey, happy birthday. Hey, this is your day when you born. This is your party. Enjoy your day. This is your day when you were born. This is your party. Enjoy your day. A happy birthday to you. A happy birthday. Papa Masai Yakuzela Happy birthday to you. kurwagesa bakwa waikamenyinkwa 94.1 abangi nabaiririata
abaganga babulie bichulia omwana oyo on Vernacular Radio Station Yomugusi na inkaninka kama kawaida mwanchomo tegereri Kisii FM mugaiga somorobali kama mugaiga evening drive ya pindi bona wa sense mene ya kabiga gatatu na nese moyo moyo bado no tuliga pamoja na Orureare Mr mwenyewe no aligaiga tubona gaturara kwana iguru ya Isabella oyo ningoyo Isabella temba kuneli bada ina ba kuneli tigoro they mambi yes tomorrow Isabella Nengero iko tu no gotera kubwanjani yes real life story no Omate Orureare tu kwanchi toko bogo terekene ya bueno diganda kobori na there Agnes Agnes nere weka with my wife dakiki ngote wanga na kiki na kekene what inje wano ngukwana ainayo manyete nganeke maene lakini inje go manyete iga apart from ayo gotero kwa Agnes ayande na matera yobwanjani lakini ngotumekerieta dio mondore real no so zi gwatere tekene na kingo gotebi ogotumekerieta dio mondore real correct go deliver message yes ikomo swati yora vixen igega se video igene Isabella korukwa Isabella ni litari ngao muswati yo ni vixen yo gotera otkalinga kwali getengere yega njeninga nyeto kwane kimaana yes engere yo monto onyirige takuru kwa manya 19 yes okay akralika akandetera yes ntere okamwakana akangakana ntere yani abu diga njoka sekere because I understand ngana ki abantu ngotorikira barabana muziki ya matera bagate oteroku abantu naro ategasi ya profession ya no kurika matera akuriko onia orari era koretara ko for free akandetera ogatera Orureare gotero ko igana ko bango anchite nande manyete ngati bako deliver yes this is the song tera agaguakana mbona incheningo deliver okay sawa inki naende I like inchira ega story rosana na inchire yiga the eventually video korire gocha by the ngo korte video yi akoro ku Obed yes DJ O yes nera banta bangi bamanyete ero directed the video yes santebi Orureare wongogo asinge inchonaro lirenga you have a talent ndagetengo shoot right akange budget kama tebi mwana mendo jeningo tande field yes otero kuna bokoriete ange 30,000 yes nakuchumuino okay ase video angere nyene omoncho mategereri nere Isabella mama Isabella numano mogirango Koranya ni wasao ti mogirango Manumago tona yule
tuna yuna zikerubo irana zendo ngachona yeto menye aki wale wasani baoja popoli mangaya wana kwa ile to aki mami ndono sewa songu aki iti manyete kero wana yorate nitengo ganye siteji ya bosuko abairi na basani bagokiwe Nigokororo machone Isabella abairi na basani bagokiwe Nigokororo machone Isabella Aki walai wewe ni shwabet Nikikuona mami nitafurahi Ipatela maisha ni mwangu Waraha zetu tutembe pamoja Tujivijari tufurahi na wewe Waraha zetu tutembe pamoja Tujivijari tufurahi na wewe Isabella, Isabella, mama Maena ni mwachete Ikamanya machoma umwana obogira ngoma idia nakupenda ikamanya machoma emanya
very nice by the way Mr. Orureare Isabella gasingiye sana ukoretega. Thank you. Chikuru nsemo ya nega sinengi yokorete motegereri na kikoigure engere. By the way no ere nsemo ya YouTube na kibako nyoro nsemo ya YouTube Okulika Isabella Mr. Orureare. yes Okay kontagete YouTube ayerika nga Mr. Orureare kosemenyingwa waka boys yes nabakonyora chingero cha Mr. Orureare chonzi ipi okay. Menyingwa waka boys kose Mr. Orureare right right wancho motegereri intete turaranyore kengese kia sedarure kuruga abutoira nego chani kweli bagaga kegera chisi mindo chiasere kuriraga iga enda yo manyene urakira Orureare kweli kuruga iga studio.